Ey, ¿tú qué haces ahí? Sí, te quiero metiéndose un pipe. Ey, un pique ahí. Nea, puro combo, puro nada. Y unos salticos. Brrr. Ay. ¡Ay, papá! Ya, deja la huya. Esa munda que eso es freno. Que piensa que se bueno, joder, y no va a salir bárbaro. Salir bárbaro también. Voy para el aire. Se entrega ya, ¿eh? Uy, nea, puro nalguita larga. No, joder. Le echas los pies. Marica. Ahí va, dale a tu padre. Mierda, que todos están chorotes, vale. Hazlo tú, de puta. Ey, yo que le parté el ojo ahí. Ey, güey, ¿quién se pone en el piso para saltar? Bueno, mi gente, bienvenidos al video de hoy. El día de hoy voy a hacerle parchar mi cicla para que vean las piezas que tiene, los componentes que tiene mi cicla, para que la vayan conociendo. Es una Tricygros, y así que empecemos. Con el marco. El marco es un On Trail Sagro talla S 29. La suspensión es una Optimus Boston con bloqueo al hombro. El juego de dirección es un Neko y moña GW. Tiene cacho jumper negro. Los manubrios son unos gorilas. Freno tenemos un freno Shimano MT200 con manigueta delantera. Los cambios tenemos una palanquita Shimano de 7 velocidades. La delantera es una Swerve y el aro es de esos de los más económicos. Y aquí tenemos la silla, como pueden ver es una Denso. El tubo de seguridad, no me acuerdo la marca que es. Para sostener el tubo tengo una abrazadera GW Winner.
Bueno, por la parte de los cambios tengo una Pacha Shimano a 7 velocidades con un tensor Turner TZ y también le tengo este protector de cadena que es para que la cadena no dañe la pintura del marco o también el marco. Aquí tengo un plato Shimano. Este plato tenía un plato más grande aquí y yo se lo mandé a quitar porque no me gustaba. Que es lo que así como estilo monoplacas. Tengo unos pedales los más económicos que hay en las tiendas de bicicletería. En la parte de las llantas tengo una llanta Kenda Sirius, también son económicas. La parte de atrás también tengo Kenda Sirius.